Hita mandok malati kabar-kabar tinggal biasa di siala asi dalam nerohana nabi udah hita saat itu saudara di bagasan hai basok di pas dohani roh saat tu gue ngalaman muna na di jual di bagas muna bagas nama rapang nama jual si gonggong nasabang isina suang songan inang di hamuna raja namang baru nami di pas do hujung pahami di nama sialamat itu di nang seri matu na baru nami di boto nami nata haulongi alani betong raja namang buru raja si terus di haroro nami naktani ngaram do hubok kami ima nani hutin akan tulang monai boras 1000 per buapir nomor dudu asa dohonam masang nilai itu dua pirma bokti bal besalongan pirma tadi mana saluk naraja namang baru nami selu cuma nang pangomon hemat asa men stab betua mani berlingo bendeke mok debat harus lihat tua luhuk matok kamu di Paroron. Kalau tu sang di benabu batu pahami, nabuk kami raja namang baru raja si terus. Si titi masih apa udah meneles di rumah. Tung sang di benabu di bawah kami. Saya tuh hatama namang gogi pasu-pasuna. Sang di mahata saya kami hula-hula si bulun di nang sahat kami di bawah nyalaman ni raja namang baru nami raja si terus. Asa bertikianok pito dudi. Bagot na mararirang natubo dito nga ni Robean. Hacit do na marsirang apalagi sinirang ni Hamateyan. Bahasa didok hacit na marsirang apalagi sinirang ni Hamateyan. On na materahir berengoto taon. On na materahir berengoto 10 tahun. Nang disulihitan na pungon. On nama. Mungkin saunari dipikirat satu persatu terlumobi dia maka pahopuk tu marpahop na mau tu hamudah mulo tu di botok burukon. Mungkin saunari ala tabado-bado tu bakeni opung isuin berboruon taberang foto nai dang adong dobe rasa penyesalan rasa bohana marsala nomor tua dang adong dobe saunari kita alai hola tataruhon nan nobotari mulai terasa marsugut makin terasa seminggu mendatang mulai bangarat to pehamu bah ai buri orang dotik kita mulai kita tuh huta jo mamerang tinambur ne tuh pasti kosong ni biru di pikiran muna masing-masing alana hamil nung aperjulo ng alami. Jadi nah maksud di sinon manang nasungod dia be. Aha na lubi hurang mungkin na sinilingo pe arong dumar na lubi hurang pangalahomu marado po no makmunon. Marado po no pungmunon. Pasti adong de. Jadi nah maksud di sinon dus maruhatta pabarhaton opung winner buruon. Na tuwa-tuwa to dus maruhatta. Di dus niruay aha sebahenota. Anak tulu buru ate buhabe no songoni do harwa purbana songoni marwa sorban na manang songod dia pe yang guru ris masere-sere benon nami ris masere-sere berarti siapa mate Tuhan amin. Jadi saya mamuse tupahopu pangguari saya tupahopu pangguari saya ma tupahopu si anak saya mamuse tupahopu si boru saya mamuse tu amang boru nami namar-namarang Erduli saya mamuse tu ibotona saya mamuse tu namanuturi ulauni amang boru nami ola songonima nabuy terpasata mi amang boru alay ati boha adong dobe hirana hurang di rohamuna buy dobe marhusip kita ready dobe musin nami gabi ko lang nauli asahu kasata mi perbuy ni holong nami marhide ulos tor rabu tu pinopar ni iboto nami on bay mamang musin na apul-apul debatay mabay namang
Titahay rohanami do mangido pasu-pasu. Tuhamu hula-hulai sungod debatan na nida di hasyanganon. Alay daksakap nami di batulus debata. Jumulo borhat ibotomon tulang na burju. Gabi dang terlakahok kami. Yanong nga di bagasan ilo na manetek kami. Pado-pado bakeni inong ngami nasari matuaon. Alai mulutuk raja nami di pogo ni alaman nami rohami mangalap pasu-pasu siya kamu dalam muna manangyakon anak ngami dohot ibebere boru nami dinong liling marhasotan naso jupang na dope hagabioni pos maruhatta marhidetang yang muna tomatan na martua di bata ang giat tutup marurak bagasot tuturu situbuan anak situbuan sikoru solo tabunga-bunga nasida situbuan anak situbuan buru ma anak ngami dohot boru nami hela nami ng parumen nami tujulan ngaron marhidetang yang muna alani raja nami pinta hamuma tuamat na martua di bata marhitigondang ang giya martinangi o punta nga burjui manguloy akan nalantang yang muna kumasitami matuhamo aku na was-was ang taribataro jadi arwag kaya na nurap sa buru doktor bere kasi laling dia may lagi mau tak dah sorry dah mula tinggal dia sudah cipta sedikit itu sorry be son bahasa kata nama ngajak ke pas masuk dalam dah atau pilih di dorm betul lah jadi nggak merasa udah tentang ulos mangiring magwarno asa tunggang giat dipuni pa na din ni inong munaw na mak munaw dapat akan na jinalahan mo jutong akan nilulong muna matututo lang saya di pasu-pasu Tuhan mahamo marurak tutoro berbulung ng tibicang diha muna dua asaya memen na niluhutan horbo malizapalan manang di dia behamu ya bere namin maringanan sa jutong mana dinuluan dapat mana jinalahan matututo bere pasrohan namin ilu munay manatap na amatan na martua di bata di parlangitanan marlumong manang pertodyo mo asa tungang giya dipudi ni panadin nyo mapunaon atau pango buru di literdor ada song-song ni nang di ibebere nami buru itu ada pasrohan namin amang pade nami gabi amang gabi asal pasahat kami ulos mangiringot tu ibebere namion ibebere nami bawado ibebere nami buru ulap ko manakingan niya mang ba apula-pula di batay matong bagat do gudam na lihat teman ng tuluhan tama mang pinasa ma ibebere nami bawa nasumar sa kotak dape dohot nasumar hamulian asa dohon na songon nino ni tua asa galubang ni tao tuwa na galubang manobinobi di parang ni ibota namion na so ro sirokan ito di dape sa tungang giat madibudi di ibota namion
Rosi rokap ni todi. Hebat Asa itu. sangat solu saat matupang gabian. Nunga saat be adat siya kami hula-hula na dia. Tu pinopar ni ibo tanamion. Saat mangusalut na tupang gabian. Jara saat matupar horasan. Hebat itu. Raja nga dihatay songon opat ulos opat lebar ulos siyan pasahaton nawi siyan tulang darubut marga manulang Gabi itulah. molo hami mado ang goru amuma mga turhon Gabi. so oni mga siyan nami tulang darubut Oh, jadi tersedia. nagabasa ulos na hami tuhaparan ni ang goru namion asabang kamuma songon musik na partusi Gabi. Laban lagi. Pasaran dulu. Pasaran dulu sudah. Bawa tu sudah. Iya. Mak terok yang bersiap kesehatannya dan bukti buiro alai tongdo di lahar rotuson nabatet dahum may holong nay tuhamuna leitoda artina hodon waing nalahugabi oma niyakatino luhumni nang nahola siunir benay ang gonang borong nasaibe jadi anon asa tarida hinauli ni ulah ni pasari mo ni naboron dang sonari don nami leitoda Gabi. disugut nyari dong. Jadi bang hidup nami tuh komos rangkul tini doh muda akeda. Boleh tuh pirang buah yang besar paniroyan tinomat unang mabain akar sakit taka anjing dah. Gabi. Soalnya nang nilai ko bolo dilay nang do amboro selilihon uri hai memang hilaon. Seholok kalau kau tuhami hula-hula nak seluk na parna dang mari berdibain. Dak kolak kutina dia ibain. Si bulu si bang nang seluk na madam dison. Jadi terus meleda. Jadi soalnya mak nuainte na lawas hat to pasu-pasu mahami narhiti ulis nagajam ulis itoro rabu asa songon hadan ulis om masiron nami tu amuna raja ni amburu nami terluwi an pinopar na puro nami on ulis nagajam gajam matangon nami siap kamu na berita gabi berita horas ulis itoro rabu sitoro pinopar metong di hamuna selu na terluwi na pinopar na puro nami on jadi namang radi prasok pinopar na puro na oh tasawon pangiluan rabi nalawas atau nami maulus asabet damang ma nahobar tu si tadi tu saya dia deh tidak iya sana mas baju Song ni bena bulbu tu pahami siya kami ula-ula na bosa si pulon sa ituhat tama namang boki pasu-pasu. Hebat itu. Boki masya kami ula-ula na bosa si pulon. Pinasa. Hebat itu. Dalam matanya ka para tu matari bata. Lumubang na raja ni hula-hula taon. Sana doon ang hula-hula taon dihita na sa pangaruhutan. Direktoran niya sa Kalimantan ikaw beregok kimotok kinina. Usaha hori korok. Alani matanya kita. Asa di mata gadang umur di lain tanang di inang bota. Asa muncul tong. Nagami tong, nagami boy, nagami manuturu-turu kita malaga kita. Gabi. Jadi doa mata. Jadi si honokku dengan sari baju mangkiku. Lau bagi jutun dan yon akaya la kotor dan murto sudah cuma diong ya.
nasoni omak tuam ina gudam akat tamu fidi mak akalah buare ima dihabung di rohanami di parwoha di omakon alani neng dohonom nami tuhamuna dungo di parungan puluh siburu mulu hami madok dan hata ina dua-dua doi mulu mate inai demi parungan syaktangan menjadi ina alani nang kubigi hami nakini walu mana ga bisa turamuna tidak dohong kadok matbal dewal kamadainang pasal denang madiri ina dewata asa Tuhan tetap na mga leho na abisukon na gugu laho niyon mga turhon niyon nakatinuduhon muno asal si raja maning na medyo jam diok sudah nak masuk ni raja di hula-hula ta asi marana mata dewata sa di jakko paton dia muna bay matutu botina rombongan hula-hula sa luhut ng giboro nami amat kalibata matatong na manggohi basa kami matuha manggoro nami jadi adraja ni hula-hula nami tulang nami dot hula-hula na boso nung atutulas roha nami dia kadalan itang yang mula libong kamu boras pir asa pirmay na poki bahul-bahul mapasamotan pirma to dinihami anak komuna marhite tangyang ni Raja luju-luju mana kapas sa moto. Maraku po tulang tibok kamu dalam ditangyang muna pitta muna to mata na martua dewata. Hima ulos na gajang. Ulos si Toro Rapu. Asa pitta muna may Raja nami. Di iboto nami na swadong dope urat na tugu. Di berem. Di borum na swadong dope urat na tugu. Doho dia kaberem, do ibeberem naso marhasohotan. Agian barhiti kapitan di tangyang muna tutubang alusi mamata na bartua di bata. Alani raja nami nang di pariban nami. Pos maruhan nami akan napinasa unay sorong gati ni ilu manetek mangurubi hami. Apara muna abaku di son. Say anggia martinangi amata di bata. Hida masukot sauduran. Asa palitang napagabi galigendo tinabot-tabuan. Ari ni hita naman pariban doon sa kong gabi tengah kita masih poluluan alani so ngoni manang gihamuhulaw nami Raja Sipolon nung asapit tatangyang muna Raja nami ibur magunang mapahuput taon pepek law sa urmatua alani molo tugrope hami pasato sopan yuhong nami molo pahulang masidalangan hamudo Raja nami madok dak sudah puluh susako jari balia dak sundat uhum na marhula na martulang molo pe si baru naman na susadia alani Roma hami molo pe hula kujalak kami pasu-pasu muna iman na hujako kami dihamupat musik kami nang borha mahami manomba-nomba hula-hula nami baik kamu ma si Talasari
gohi pasu-pasu na. Adat nahobar tu ulot tesadarion akapar si holangi raja nami nuksiko manok kamu papuhon tuhami pamurumuna disima hubasat hami akan nahobar tu adati sinubuti mami tulang boy hamuma Jadi mangboru pangururan hutan ini baho horas ma dihamu rajanya mangboru nami na mga liang suang-suang ni ma dihami hula-hula mo na matya matutu asati komen ng giring-giring bulong na rata-rata manang kasi nakapan ni pinopar ni nambaro nami dihamu sa luhod nga mangbaro nami sa ibang hautong na amata na barkuan matutu tulang o pemang baru tujuh ni kami mata gabi o pemang pati nami ginahumay na multiyo ginatubang ohatan beda mang si tiyo-tiyo las baru mutu asa-asa Ngompas na yan, jadi hamur aja dong asahuta, asa damo ano masipang ano kita jam 2 tepat, bere. Rajai Manulla, magkuling matulang. Mute Manulla pari bebere, tunatoras nami among ngami. Asa baik kamu magod na panomo-nomonay, asa dengka kutum-kutum hami haroro ni tulang ngami Rajai Manulla. Pari tulang ni. Gabi. Jadi ang giat matutong, bilihon binita, may paso. Lima di siya na,
Nompat dulu dialog Tuhan na imana boru nami nang karimat wow. Gabi itulah. Jadi naroon kami turut berduka cita. Jadi kalau kami madok songon boras itu dobi nang pinasaan namin nak ini. Asa semani hada na tua asa firmen na boki bahul pasalaman. Firma to tumingu. Amu hangbor namin kas doru sulu cuma dia makapasamotan. Matutu. Songon eme naman lutu nang pinasahat namin asa sama nila na tua ma barura may utoru barbulong kikijang mangerbang may kusiamon sisiabiang sa luhun na mahamon tutu papara niya ang boru namin sa itugadang na maaka umur ni papara ni na boru namin Gabi itulah. tahatay nabari nabarya raga sudedo unoson namin papara ni ang boru namin boru namin jadi tahap wana dohot tahap kubur. Nah, bersadama itu papana dohot bersadat tahap kubur. Sama ni mang baru. Gabi. Dohot suge akan para ni akan nomor 3 dohon. Tahu saat ulos turun apa mahami. Tu pemburu nabi batas dulu. Sampai kamu makan kau partusi. Kalian tuh Angko namang lu si Tuan Binta itu ada batano. Maula si Raja Nami. Nami tulang manulang. Jadi maula ni Raja Nami tulang na burju. Dinok padodo bohi hita. Laho pasikopo para datan ni Borumon. Satu kinari patarota matingan na pasatok kinani ang giya. Ilun na sa manetek sa simalolong nami. Tangyap kamu tamat namar tua di bata. Tumibu hami tarapul. Sabuy hulo kami kaulon nami. Kaubar na pinasaan ni Debata. Raja Nami, di bok kamu do pintalitang yang muna maritiboras pir nang ewen na marludok. Saya mesti bertua matutu palingguan ni kinamokmok. Mata Debata do silot tua marhitit yang ni hamo tulang nami manulang. Tetap mahami horas jala di pasu-pasu mata namar tua Debata. Asa pirin na poki bahul-bahul pasamotan. Pirma to dinihami akapohopum berem. Lumobi ma berem na makabaluho borong tiur-tiur mana nakapasarian nami. Jadi Raja Nami
10 jari-jari pas 10 si majujung bolu tuku ropi hamad dapat terajai holang lawan calang hodo tulang nama ngajar honi tuau dak sudah puluh sesakot jadi balia dak sudah uhung namar tulang namar bere namar yana ko molo pe si baron nami na soada alani molo pe holang hujalak kami hamu na tulang do tulang ngami pasu munai menahot di si majujung ngami ate jadi parmusik ngami neng borha pahami madapot to tulang ngami baik kamu marulo bolok todiki Tutulia beto kau mengalak kesaluan apa para ni nabur nama saya itu sih mana potan pas kawan ni. Hebat itu. Semua ni memang baru, semua ada kami satu lah. Jadi aku na dinai tu panuhatan, las padu mau bantu hatan. Temannya Kak Sri Sitorus, keluarga besar dari BCM Seremban, teman pangartoni Kak Sri di Kilang Xperia. Jadi kami di sini dari teman sepelayanannya mewakili BCM Seremban ingin memberikan sepatah dua kata turut berduka cita kepada keluarga yang ditinggalkan. Dan di sini dari BCM Seremban ada memberikan sebuah bingkisan buat Kak Sri. Pemberian kasih ya saudaraku. Ini Kak Sri, sini Kak. Berduka cita ya Kak ya. Semoga diberikan penghiburan bahkan kekuatan daripada Tuhan. Amin. Udah cukup. Terima kasih banyak lagi. Tuhan yang menentukan. Amin. Jadi kemuliaan bagi Tuhan sepanjang daripada hidup kita. Cuma kata terima kasih, panjang umur, sehat walafiat. Semoga Tuhan memberkati. Terima kasih. Sahat boloboi pangiduan nami. Sahat tu hula-hula namarha hamarangi. Bagulah. Oh, na dua ini majote. Na dua ini ayah. Tu bona tulang nami manurung. Dohot bona ni hari samosir. Masuara madamang raja nang ini. Dohot bona ni hari nami samosir. Bajo suara ni uning-uning kami nahon batu sida dan kami panong-nong haroroni nasida. Hingga memang ada di Mamanjalok keempat lagi. Iya.
manang tulay nami opung ni si winner. Boleh ate dor tadok tu debata ala dilihat dobi kita marhayi pason di hari-hari nang sampai satu hari sadarion. Lumo bima di parsari majuan ni boto nami kami ro sian bona pasogi laho madok songan turut berduka cita di parsari majuan ni boto nami jala songan ni papang tuh opung ni winner bolo si tahun onodo sudedo hita jolma ikom banukon alai bolo percaya do hita mang tu debata pos dorohan nami di bawah kami ho di bagas tang yang nami asam giat boy pimpinomo akay anak kompon alana tun masaya cikdo bolo marsada-sada bulung iba ahape namasa di Portibion ikotong donyan adong pardi hutan iba lapatan na ikorapak do iba nyan saurdut dohot inatan iba alay nung ngaibe pangiduan ni Portibion dihita manggotap seluhutna akka nata tahi-tahi baulingi pangiduan nami tuwapuang martang yang nagomos maho asam giat boy terpimpik ko akka pahumpu namion terlumobi dope noaing adong dope naso marhasohotan dua naira pahumpi bawah dua naira pahumpi boru hitang yang nami kami pe martang yang nagomos do tu di bata asa sayang giat mak tumibu da potar rokap akka naso da potar rokap dope ayang go kerijung ada potak kerijung dos pina kerijung santai ya teh jadi songoni mah atas yang kami sabar maho lumobi nanti nabotabon ari mudo na marang gilo na mariboto gabi bololo hamu marsi bololoan ate jale konolo do hamu marsi bololoan unang sada tujulu sada tujaya teh bolo didok abang mau bapak si winner dipodai hamu ikon ulu hamu nado ate ido kepala rumah tangga anggo bapak ngale mas be pakilalan ya teh ngale mas be dah harong bedong anda sesulu ate jadi pasuruhan nami si anu pungmuna marga manuruk ikon jalom muna do akabuda do akapasu-pasu si anak tulang munate mau lihat di Tuhan mau lihat nang ditau pasata itu kamu lega-lega tutup nami bahwa ma baheno nate bolu salai sabutullah bolu sabona tulang dang boy batasan asa darida do na borumuna darida do akka bapauda darida do bapatua ayang gua polopi toy ma sawer maiba manang nasadia go muna go hamilas sia dorohanami manjalai alai songon hasil dirapok tanah tu hari bawa pak mak perpunguan mon tu anak perpunguan tu buru perpunguan tu bahu pusara anak perpunguan tu bahu pusat boru pas obat makatai di lolo pangarapotion nabuis dukok kamu nak tari obat molo na opaton perpunguan ma tu anak na mangoli do tu boru gabi tulang sada mai tu anak sumangoli dohot tu boru na sumuli gabi tulang perpunguan mai sada tu pahopu do pahopu boru tolu tulang perpungu tolu perpunguan ma dohot hahan gini lekon dohot iboto nak asatung lasro naki gabi orang pada tanda Tuhan no nayulus itu lang kami gabi tulang ngatasin nami pas harto dulu sama kami bajo suka-suka mutuan nanti ayo lomo-lomo itu hari itu kita oke Sada manusia baru ayo persiapkan isoknya persiapkan na baru nasa siapkan Apa tuh yang Tuhan mau lakukan? Apa tuh yang Tuhan mau izinkan? persiapkan na baru persiapkan Asalkan hidupku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. oke masuk Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Sada ma persiapkan tubuh doa
Jangan lupa. Lupa. Jangan lupa. Ida. Tuh. Oh, Mak isi barunya. Las marohamo alayang boton di muna di batado ang gona mangulo si donon naima si pamang golang-golang pangarahok na manang nasongod dia beulus nami saya tugudang nama pinasuna matutu saat sulu nitubut-tubut tian dungaw pa saat tami siya bona tulang muna marga manurung pada datan di marsari majuan ni boton namion saya sahur may tagabian sa tuparhorasan matutu boleh ate mak pasata Ni boton namion di saluhuk na di hamo. Suatu ngadong panarita ni teh di hamo akahangir iboto nilai kon ngayar perterding na so nerkon ni anggido ni manurung konak kaningan sebenarnya bonannya hari bona tulang hula tempuy batason alay nga songoni teh asir kok kalakot tulang tiyo pinang diulusok ka songonon jadi ima joy araway asong ni perterding nga ditikyon jadi asa dahon madahon ni situa-tua tipoy na tiyang rumah utip damat tong isopo nung gabi iboto namion sa gabi maham na tinggalon na nagposo matutu sa ni sulo mat itugot-tugot ni tigaras nung natataruhon ni boto namion tuwing anak persetok kiro ni sesa mi taw salud na panggabian to para horasan sorry mesak kami kung nangyari sa Mosel mau dohot huju kami hamu di sihol ni rohanami pasahatan ak kahata pasu hata gabi tuhami pargeleng muna na pinupus ni todi muna di banading ni ina nami nasari matuau rohamu sian luak muna di pahamu na do parbuepir nalau papir parsabuhon nami asadohono nami songok kata ni nana tua pir poki bahul-bahul pacalongan pirto di nami sadu nanaki na pinupus ni todi muna lucu-lucu di hami nangaka pacanotan siang soni mah diulus na gajang Bita muna mau di maride ketang yang muna pasahaton hata pasu hata gabe itu hami na tinading ni na tua-tua namion ima akka pahubbu muna asama gudang akka danak jada dapotan rokap makana somar rokap jada dapotan akka na nililitan ngayador nama nasoga dia dope ima tangyang ele-ele muna saya majak ko maparton dion nami tujulan nyarion asa songon nidok ni nama tua marsuara mataganing hawa na palu-paluna diangkana somar rindang anak songon tau ni nasida mangabing-abing jala anak mabuha baju dia sida ras rohanami raja nami ditanya baik musisi tortoron ni musik ni si tortoron nami ima edena saya sohok tu silang ni
Tinopa tanggodo sopuna otik sosadia sopa nami ireja nami. Amat kade bata namang gohi gok dihita pasu-pasuna. Paras kade mah opung duli. Mau lihat yang dalam main berdalan masih lausan dohot lereng. Mengalas roha nami, rohamu marsoba dua doban nami. Di baik kamu berbunga-bunga tangan nami, berdongak kebe. Jalan dohon nami mah dongan na tua-tua. Asa bagot na marhalto na dia gata di Robian. Oras sami nama jalo. Song-song ini mah kamu nama ngalian. Jadi, apa ama? Kita mau cuma. Jadi setuamu mah par musik nami. Jadi, asa balik duit na mual na tio para pat anu panatapan. Baik mah si tio-tio las bado mah tuh hasatan.
marhamarakin lang hula-hula na poso. Asa buhay huto-huto mo haron ni nasida. Baik kamu magondang na hombar bisi.